بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري، ويسر لي أمري، واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Haray, musiɓɓe tedduɓe, ɓaawo yettugol Allah subhanahu wa ta'ala, du'ano Nulaaɗo men ɓe jam e kisiyee woni e mun, kamɓe e ɓeynguure maɓɓe, e wondiɓɓe maɓɓe, e kala iwtirɓe ɓaawo maɓɓe no moƴƴiri haa ɲande darngal. Haray miɗo hiira on ɗoo hiiraangol Islaamu, ɗun ko wi'angol on jam e kisiyee e yurmeende Allah e barkiiji makko ɗin, haray yo wonu e dow mun. Hari neeɓii seeɗa en waɗaali yewtere. Hari ko nganto, kono inchallahu si Allah jaɓi, en kontinay vidéoji ɗi wownoɗen haray e waɗugol ɗin. Haray inchallah en fuɗɗoray hannde nde yewtere ɗoo. Haray nde yewtere ɗoo ɗen hino ndaari haray fulɓe ɓen fop. Haray kala tawɗo ko pullo, haray ɗen tori on tigi, haray yo wattan hakkille ko ko wonɗen arde e yewta ɗoo ɗen. Haray enen Allah tagi en, addi en e oo aduna ɗoo ɗen. Ɗen anndi ko hanseɗa on tigi woni e wuurde ɗoo, acca oo aduna ɗoo. Haray bani Aadama ko honɗun duwaa waɗugol ka hakkille mun ɓay o ari e oo aduna ɗoo? Ko yo geru o golla golle ko tawata aduna on fop no waawi nafitorgol mo. Si tawi o waawaali gollugol ɗen golle ɗon, o gera bete o golla kan ko tawata continent mo o iwi on, on ɗon ɓay enen ko en Africain ɓe, haray Afrique fof waawi nafitorgol mo. Si ɗun ɗon ɗen waawaali, geru bete kan haray leydi maa ndin ɓay haray enen ko en Guinéen ɓe, hara gete Lagine kan fof nafitorto ma. Si tawi on tigi waawaali waɗugol ɗun ɗon, geru kan bete ɓay ɗen anndi haray e Lagine ko nokkeeli nayi haray jooɗoɗaa, haray ko Moyenne Guinée e Basse Guinée e Haute Guinée e Guinée forestière. Enen ɓay ɗen anndi haray ko en fulɓe, ko e Moyenne Guinée on haray iwɗen, geru kan golla huunde ko tawata waaway nafugol haray fulɓe ɓen fow. Si tawi on tigi waawaali ɗun ɗon, geru kan bete golla huunde nde tawata waaway nafugol awa préfecture mo iwɗaa on. Maa ɗun si a ronki ɗun ɗon kadi, gera nafa jooni sous-préfecture mo iwɗaa on. Maa ɗun si a ronki ɗun ɗon, gera nafa district mo iwɗaa on, hoɗo ngo iwɗaa ɗun, hara si a maayi an kadi no woodi ko accuɗaa. Jooni nen ndaaree enen haray ɓee fulɓe ɗoo. Gila Lagine heɓi indépendance, duuɓi 60 on woni arde nii. E nder duuɓi 60, ko honɗun enen waawɗen waɗugol ka meɗen e nder duuɓi 60 gi tawata en hetti hoore men? Jooni, Alla no okkori en leydi. Alla addi en Moyenne Guinée ɗon ɗen. Leydi men ko Alla okkori en kon wonaa leydi seeɗa. Si en ndaari wano Moyenne Guinée on tun, Moyenne Guinée no njanɗi ɓuri Hollande. Ɓay ɗen anndi Hollande ko leykun kun njanɗa. Kamɓe e Alman ɓe keernidi. Ko no sa keerol maɓɓe e Alman won tene Nijmegen. Nijmegen kamɓe e Alman ko nii ɓe jooɗori. Jooni sa iwi Nijmegen non a yehi haa ka leydi maɓɓe ndin hatti ɗon ɗin. Ka leydi Hollande ɓen hatti ɗon telen Friesland on to yaarugol Groningen ma Leeuwarden a watta leer 4 hara gayni leydi maɓɓe ndin. Almuhim, enen leydi ko Alla okkori en kon hino njanɗi ɓuri Hollande, Fuuta on tun. Alla okkori en kadi population ɗuuɗuɗo kadi. Ɗen mari ɓuri 5 millions fulɓe. Si tawi fenɗoɗen hara, si no yewtere fii mun hara fof ko fulɓe Fuuta. Kono ndaaren ko honɗun waɗɗen Fuuta, ka en ton Fuuta ka men e nder ɗi duuɓi 60 ɗoo. Ndaaren taw ko yowondiri wano éducation on. Ko lekkolji jelu tawata hiɗen mari Fuuta. Fuɗɗoɗen hay lekkol primaire. Min on haray ko mon yewtude fii mun ɗoo kon, ko ber ko mi anndi kon. Ber ko mi anndi fii mun kon. Mi anndaa lekkol primaire hay gooto wonɗo Fuuta tawa no mari jardin d'enfant, école on no moƴƴina haa moƴƴi, hara ko ɓenta ko standard school. Tawa goɗɗo no waawi ittugol ɓiɗɗo mun o wano leyɗe Porto, inna addo am ɗon ɗen o jannga. Tawa way hin no ɓee to woni janngira non ko o woni ɗon ɗen. Ma menen e leyɗe ɗen mi woni gaa ɗen, tawa goɗɗo no waawi ƴettugol ɓiɗɗo mun, inna jooni halas, naɓen mo jooni Fuuta ɗon ɗen o jannga. Min on mi anndaa fii mun. Jooni si en ndaari jooni, ko université jeri marɗen. Bal min ko Fuuta tun mi yi'i Fulɓe, ɓe tawata en foppen hiɗen ɓuri 5 millions Fulɓe. Tawa en mara faculté hay e gooto ko tawata ko diinal Islam janngete. En mara kulliya, ko wenta kulliya. Na non fii université. Fulɓe ɓuri 5 millions. Ɓe mara faculté hay gooto ko tawata diinal Islam hino janngede. E nder duuɓi 60. E hoore le sen ndaari fee no mawɓe men ɓe wonno Fuuta. Kala duɗe wonnooɗe Fuuta ɗen fof ko mawɓe men ɓe wannooɗe. Juulirdaaji darnooɗi ɗin fof ko kamɓe darnunooɗi, ko kamɓe kadi jannaynoo e ɗin duɗe wonɗe ɗon ɗen fof. Enen ɓe sakkitiiɓe ɗoo, ko honɗun haray waɗɗen e nder ɗii duuɓi ɗoo? Ndaaren enen jooni, ɓay eɗen anndi wano wonaa fow gaynata e naatta université. No duwaa hara jooni, eɗen anndi hay leyɗe Porto, jooni wano Allemagne nii, hitaande kala hitaande, gaynooɓe jannguɓe ɓen lycée ko 30%, 40% naatta université. Hedditiiɓe ɓen fof ko honto yahata? Ko Ausbildung ɓe watta. On Ausbildung bi maanaa ko école métier. Enen non ko l'école métier jelu marɗen enen Fuuta ton. Sa goɗɗo no waawi yahugol ekkito menuisier yaagal, maa ekkito almuhim électricité yaagal, maa kala ko on tigi tawata no faalaa hino waawi ekkitagol ɗon. Ko honɗun marɗen? Min o min mi anndaa école hay gooto, institut hay gooto ko tawata goɗɗo no waawi yahugol ekkito e métier ka meɗen ton. Min mi anndaa, kala tawɗo no anndi, haray on tigi yo woolan en ɗon. Fuuta fop, mi anndaa hay nokku ka tawata ɗe mari librairie gooto, maktaba, ko wiyetee maktaba markaziya. Tawata on librairie ɗon no mari defte wuluure, tawa goɗɗo no waawi argol jooɗoo ɗon ɗen o jannga. Min o mi anndaa ko ɗum ɗon ɗe woni. Mi anndaa kadi, jooni wano exemple, min si mi winndii deftere ɗoo jooni, mi waawataa innugol mi naɓu nde Fuuta ɗon nden ɓe muulana en. En maraa maison d'édition hay gooto e nder ɗii duuɓi 60. Haray wattanen hakkil, ko ko inneten éducation. Ko honto haray fewndo ɗon hay fus, ɗum ɗon ɗen mi anndaa ko ɗum ɗon ɗe woni e nder Fuuta on fop. Jooni si en iwii fii ka lekkol, aren jooni ka cellal. Jooni ko centre de santé ji jelu, ko laptaaneeji jelu marɗen e nder Fuuta on. Laptaaneeji jelu. A nantaa hay gooto ɗo inna min mi nawnii, min mi nawnii Konaakiri, ƴetten mo naɓen mo Fuuta o yaha o ñawndoyoo ton ɗin. Ko honto ɗum? Haa hannde min mi nanaali ɗum, goɗɗo no nawni Konaakiri, ƴetten mo naɓen mo laptaani Fuuta no ton ɗin ko yahata o ñawndoyoo. Julaaɓe men marɓe ɓen fop, si on tii nooni, marɓe feere seeɗa ko Dakar woni naɓude, maa ɓe ƴetta on tigi, ɓe naɓa on tigi honno Marok ɗo, ɗen maa on tigi yaha leyɗe porto berɓe marɓe haray feere ɓen. E nder duuɓi 60, mi anndaa laptaani hay gooto ko tawata goɗɗo no dogande haray Fuuta ton ɗen. Centre de santé ji honno? Alaa. Ko ka men yi'ata pullo Fuuta, goɗɗo no nawna, hara ko cancer, endu, debbo, wona haan tawa ko yo maayu, tawa ko fii 100 euros, ko ɗum warata mo. Hanto haray fewndi ɗen enen. Jooni, si en iwii ɗon ɗen, en arii jooni. Enen jooni, e ko ko marɗen jannguɓe fow, ko PME ji jelu marɗen ka men, ko ɓen ta sharikatu saghira wal mutawassita, honno petite et moyenne entreprise jelu marɗen hara ko Fuuta wonɗi gollude haray Fuuta ton ɗen. Ko société ji jelu tawa ɗen mari ton ɗen, tawa ko enen jeyi ɗi. Hii, ko usine ji jelu tawata haray no gollude ton, on usine ɗon tawata yimɓe ko tawata 100 ma 50 no gollude on usine ɗon ɗen, tawa ko enen haray jeyi on usine ɗon ɗen. E nder Fuuta fop, mi anndaa usine ɗo tawata ko enen Fulɓe ɓen mari mo, tawa yimɓe 100 hino gollude e nder on usine ɗon ɗen. Min on mi anndaa fii mum. Jooni, si en iwii ɗon ɗen, en iwii ka éducation, en arii ka cellal, en arii ko goni ko yowondiri e société ji maa ɗuma. Iwen ɗon aren kadi ko yowondiri jooni e njulankaaku, bay ko inneten jooni enen Fulɓe ɓen ko en julaaɓe. Jooni duuɓi 60 ko en julaaɓe. Fuuta fop, min mi anndaa hay nokku ka centre commercial gooto woni e nder Fuutaare ndin fop. Jooni ndaaree hakkunde mon e Alla, yimɓe iwii étranger, arii jooni ka meɗen, ndaaree wano kippiɗaa ɗen on centre woni ɗon ɗen Prima Center. Enen hakkunde mon e Alla, en ronkayno wano Mamou, ɓe ɓa Mamou Center, wano ɗum ɗon, Dalaba Center, Peter Center, monno Mamou on no Labe Center. E nder duuɓi 60 en maraa suga e on ɗon. Tawa le hara ko njulaaɓe 10 pet ɓe Mamou ɓen, si ɓe jooɗike, ɓe waawi waɗugol suga ɗum. Mo bee darna 10 boutique, ɓe heɓi 90 boutique ji 100, ɓay Prima Center ɗum ko 90 boutique on ɗon. En maraa suga on hay e gooto. En maraa hay e gooto. E nder duuɓi 60 jooni. Jooni, ndaaren jooni, ko enen tun yi'ata jooni jokkuɓe commerce e nder duuɓi 60, min mi anndaa hay nokku Fuuta ko tawata ɗe mari école de commerce gooto. No duwaa non ko fannoya ɗe mari ENCG, École Nationale de Commerce et de Gestion, kala tawɗo gaynuɗo wano lycée, si tawi ko commerçant jo fa laawol ngol, ɗa waawi argol jannga ɗon an kadi duuɓi 3, hetta diplôme on, ukkoɗaa e commerce. Honɗum? Julaaɓe men ɓe wonɓe yeeyude ɓen, Madina ko ɗon hooloraa. Ko 9 heures woɓɓe arta haa e 17 heures, haray fermi. Gila 17 heures haa janngo bimbi, activité fus alaa e nder saare nden fop. En maraa hay nokku, ndaaree jooni on Amérique ɗoo ɗin. Société wi ɓurngi jannude compagnie, ko ko ɓe innata e honno Amazon. Ɓen ɗon ɗen fop no anndi ɓen ɗon ɗen yeeyooɓe ka internet ko eBay. Wono menen Saudi ɗoo ɓe mari garen souq.com. Alaa mo anndaa ɓe ɗoo ɗen. A jotto ka suudu ma, men étudiant ɓe, nande hay jiɓɓe wonɓe ɗoo ɗen, wonɓe janngude ga ɓen. Ka université ɓe jotto, sooda ka internet ɓe addana ma haa ka suudu ma. Ko honto marɗen ɗum enen? Hay gootum en maraa eBay ko tawata goɗɗun en addi yimɓe ko tawata no walliti en fii no ko golliren. Alaa. Min on mi anndaa ɗun ɗon ɗen hay fus, wonaa centre commercial hay gooto, wonaa électronique bay hay gooto, en maraa marque hay gooto ko tawata e nder West Africa on, ko on ɗon ɗen no anndaa ɗo ko marque fulɓe ɓen ni. Jooni e nder duuɓi 60 en ni kadi ko commerce fof honɗun waɗɗen haray ka men. Wonaa centre commercial, wonaa hay fus tawata eɗen mari ka men. Miijitee hakkunde men e Alla. Tawa jooni hara centre commercial hino waɗanoo ka meɗen. Jooni, e onno, eɗen mari centre commercial ji ton ɗin, centre commercial ji ton ɗin ka tawata yimɓe no yeeyude. Hiɗen mari jooni hono supermarché ji ka tawata hino yeeyude. Hara ko goɗɗo jannguɗo haa lycée tun, hara ko jiwo jannguɗo haa lycée, ma hara ko collège tun o gayni janngugol. On ɗon no waawi argol jooɗoo ɗon ɗen o yeeya. Gollinen mo leer 10 yo ar o golla gila bimbi 8 heures. Haa alansara himo jooɗii ɗon, ko woni golle makko ko caissière jo. Si yimɓe ɓen si soodii gayni ara jonna mo. Hara on ko 5 euros pet o heɓi ñallal. E nder yontere mo mari 25 euros balɗe joyi. E nder lewru ko 100 euros o mari. 1 million de francs guinéens. Si o gollii ɗon e nder hitaande, mo mari jelu 1200 euros, 12 millions de francs guinéens. Hakkunde mon e Alla. On jiwo ɗon ko feeti woo ko feeti. Hay si ko jinna ukki e makko, himo hobiɗo ɗun lewru, on ɗon ɓortoto haa laaɓa. Waɗa vidéo, filma, naɓana ɗun landiɗo sukkar pacce jooɗiiɓe e Europe ɗoo ɗen, hara ko fii 50 euros. Hakkunde mon e Alla. Ko ɗun waɗi wattanen hakkil. Mi nanno ɓe naɗooɓe Labe ɓen no hersi, naa Labe tun hersi yaahi, ɗin piiji ko woni waɗde. Ko enen fop en gaynii hersugol, tawta honɗun hay fus en investisa ka men ko tawata hiɗen walli yimɓe ɓen no heɓira haray golle ka meɗen. Jooni si en iwii ɗon ɗin, en arii jooni, en ni jooni awa menen jooni ko remuru men mari. On remude. Hakkunde mon e Alla, Fuuta, duuɓi 60, no yimɓe ɓen remirayno ɗon, tan Annabi Aadama, ƴettugol keri, rema, haa jooni enen ko ɗun fewndi ka men. Ko honto investisuɗen fii ko yowondiri e agriculture ka men? En anndaa, e yi'ay goɗɗo no golla hitaande nden fop Fuuta ɗon, tawa si lewru kadi maayi, himo habbii saako maaro wonɗo honto, iwoowo Konaakiri ara tawa mo ton ni. Honɗun investisuɗen ka men ko yowondiri e agriculture, wallitagol yimɓe fii heɓugol engrais, wallitagol yimɓe fii no ɓe heɓira tracteur? Ndaaren yimɓe jooni Fuuta, ko nii woni bonirde honno? E mango, leemune, banana, piiji fop fayda ko nii woni bonirde. Ko nii woni e bonirde. Tawa honɗun? Alaa, en maraa conserverie hay e gooto, hay e gooto conserverie tawata ɗen mari ka ñaameteeji tawata mare, hara yimɓe ɓen sonjotaako. Honto haray commerçant ɓe ɓen ɓe woni? Ko honɗun ɓe investisi ka men? No duwanoo fenɗo e nder Fuuta on fop, fenɗo hara e nder Lagine, 40% maakiti jippotonooɗo e nder Conakry on, ko Fuuta ɗon haray o addetee. Waɗee hara dépôt ɓurɗo njanɗuɗen, hara e Mamou, e ɗuma, e Labe ɗon, ɗe ɓay ko ɗen ɗo woni région administrative ji ɗiɗi ɓurɗi njanɗuɗi ɗin ton, tawa ko non sennditante. Goɗɗo iwa Sénégal ara sooda, iwooɓe Guinée Bissau ɓen aray sooda, ɓe hatonjinaare goo Conakry, iwooɓe wano e Gambie ɓen aray ɗon ɗen sooda. Kono ko honɗun e nder ɗii duuɓi ɗoo ɗen fop enen wonɓe waɗde commerce ɓen, ko honɗun investisuɗen haray ka men, ɗe innde jooni Fuuta haray ko ka men? Si en iwii ɗon ɗen en ari kadi jooni, ko jooni ko aynugol. Fulɓe ko anndiraa ko honɗun? Ko aynugol. Innde enen, menen ko aynugol, ko ɗun men anndiraa. Aynugol na'i. Hakkunde mon e Alla. Wonaa no yimɓe ɓen aynirayno gila baaba Aadama haa o zamaanu men ɗoo. Haa jooni ko nii yimɓe ɓen woni aynirde ka men. Yi'aa goɗɗo no mari na'i. Lewru timmunde tis mo wukke e boruure. Tawa si lewru maayii ma woɓɓe wonay hitaande. Taa maraa ɓiraaɗan ko yara. E hoore kanko ko ɗun o woni aynde, ko na'i o woni e aynude e nder nden hitaande ɗun ɗen fop. Si o addanaaka ɓiraaɗan, o heɓataa ko yara. Duwano ɗun fenndo hara, enen kadi ɗe marno usine ji ko yowondiri e ɗun. Hiɗen marno nokkeeli ko tawata compagnie ji tawata hara ko moƴƴinayɗi ɗin sharikaaji, hara ko moƴƴinayɗi, enen kadi ɓira e ko nandi e ɗin piiji ɗon en tawa e nder West Afrique on fop kala yaroowo ɓiraaɗan hara ko ka men ɗun ɗon iway non. Honto ko arɗen investisuɗen kon ka men fii wallitagol ko yowondiri wano ɓen ɗon ɗen? So naa ɗun yimɓe no waawi mo wondiragol. Enen kadi jooni wallitoɗen jooni hara investisen ka men ga Fuuta ga ɗen no ko kerira hara ɗii na'i ɗoo ɗen hara ɗii ɗoo kadi en waaway ɓirugol ɗi, moƴƴinen ɗan ɓiraaɗan ɗon yeeyen jamaa on. Jooni ɗin ɗon piiji fop hino waali. Ndaaren kadi jooni yimɓe men no woni maayirde ɗoo, taa ko yogol leyɗe porto maaya. Ndaaren jooni yimɓe ko wona wareede kadi ka men. Ɗin ɗon problème ji fop hiɗen wallini. A sikkay enen en maraa problème ji ɗin ɗon waaliɗi fop. Tawa ko argol ɗoo ɗen nanga yennindirgol kadi ka Facebook ɗoo. Wallahi, ko fii honɗun Facebook waɗirana? Yaake ko ka yimɓe anndindira. Ɗun non ko en non. Deuxième des choses, ko Facebook haray waɗirana, si tawi ɗa mari huunde ko tawata ɗa anndi nafay jamaa on, addana non jamaa on, jamaa on heɓa nden nafoore ɗon ɗen, tawa partage on vidéo e ko nanndi e ɗin piiji ɗon, jamaa on heɓa nafoore. Maa hiɗa mari idée, ɗa faalaa investisugol ka leydi maa, ɗa mari mbuuɗi, mbuuɗi maa ɗi yonata. Jooni yewta fii ɗun ɗon, no gasa heɓa goɗɗo goo, tawa kadi no mari même idée mo tawata an on hiɗa jogii, hawtindiron geron no golliron haray ka mon investissement onon kadi, ko tawata haray huunde waaway nafugol jamaa on. Ɗun ɗon fop enen ɗen wallini, tawa ko argol ɗoo ɗen yennindira, tawa jooni yenna haray mawɓe men ɓen jooni wona yennindireede. Tawa ko fii honɗun kadi huunde ko alaa nafa hay fus. Yaahi an, si tawi ko a inni ko a pullo, an a faalaaka pullo e jombe, na forcé pullo jomma ma. Ko on tun si tawi ko a julɗo, a duwaaka kan julɗo debbo duwaaka jooɗanagol keefeero. Ɗun ɗon sharia Islam on no harmini ɗun ɗon, ɗun ɗon duwaaka. Ɗun ɗon ko Islam on harmini. An kadi si tawi ko a gorko, a inni an a faalaaka jommugol pullo, ɗun ko problème ma non, gooto forsaama, ko an anndi waɗu ko faalɗa. Ma an a heɓii jiwo, o jiwo ma ɗoo, an hakkille ma ɗen ko ƴetti wonde ma o ɗoo o betotaako. Halas ɗun ko problème ma non. An hakkille ma ɗen ko ƴetti, an jiwo ma on ko yo beto. An kadi ɗun ɗon ko hakkille ma ɗen non. Ɗun duwaaka argol yennindira. Wallahi, kenen uddita ɗoo ɗen, kenen are udditay ɗoo ta yo ndaaro ko honɗun fewndi, tawa ko ɗin problème ji, vidéo ji, vidéo ji, yimɓe no yennindira. Tawa kadi ko siɓɓe ma, siɓɓe ma ɓen, tawa ko ɓen ɗon ɗe woni waɗde suga ɗi piiji ɗoo ɗen. Tawa ɗe wallini ɗin problème ji fop, piiji men no bonneede Lagine, yimɓe men no wareede. Tawa ɗun ɗon fop enen maapinaa en ko argol ɗoo yennindira. Ɗoo en wakkilaade bete enen kadi golla, mi yi'a wono gorooɓe amen ɓe mi yewtata fii mun ɗoo, honno hakkille ɓen ko ɓe mari piiji ko ɓe faala waɗugol goo ko leydi maɓɓe, ko honno ɓe investisirta, min mi ndaara yimɓe amen tawa ɓee ɗoo ko wonɓe yennindirde ni. Tawa kadi buy e maɓɓe ko jooɗii ɓe leyɗe ko tawata sikkanoo bete haray ɓee ɗoo no jooni haray pinal heɓike. Kono wallahi ɗun ɗoo hino yurmi. Ɗun ɗoo hino yurmi. Hino yurmi moƴƴa moƴƴa, ɗen duwa wattangol hakkil. Si wonaa ɗun enen kadi no woodi no golliren ka meɗen. Wattanen hakkil, en ƴettii ko marɗen kon fop fulɓe ɓen. Fop ko marɗen kon en arii investisi ka Sosoɓe woniri ga. Cuuɗi men ɓurɗi labeede, maakitiiji men fop ko ɗun waɗi ɓe aray tun ɓe bonna. Hay gooto miijitaaki yo ƴettu ɗun ɗon kañun kadi yaha investisoya ka mun. Ko enen yi'ata pullo Fuuta ƴettoowo 1 milliard de franc guinéen sooda leydi ka Sosoɓe woniri ga. Tawa on non sa inni o ƴettu 10% ko mari kon yo ara investisa Fuuta, ko en to ka o iwi ɗon ɗen, o watta. Wallahi o watta. Jooni en duwa wattangol hakkil ɗin piiji ɗon ɗin. Enen kadi en duwa mooɓondiragol. Jooni mi ƴetta wono misal on menen Dalaba jooni. Ɓay min village amen ko Jawle ko village amen on non. Jooni ɗun ko sous-préfecture Kankalabe on. Jooni Kankalabe ko e nde jeya préfecture Dalaba on. Jooni Dalaba no mari sous-préfecture ɗi 10. Ɗun ɗoo woni Dalaba. Jooni minen, miɗen waawi mooɓondiragol e misal. Jooni innen créer association ji 10. Association aranun on ko wallitagol honno fii no ganndal ngal yaara yeeso. Enen kadi si Alla jaɓi en geray no ganndal ngal yaara yeeso. Haray ko fii no mi waɗirande misal ɗun ɗoo, ko fii préfecture ji hedditiiɗi ɗin kamɓe kadi ɓe ƴettu misal e ɗun ɗon. Jooni enen kadi enen geren no ganndal ngal yaara jooni haray yeeso ka meɗen. Aranun ɗun ko honɗun watten? Créer association, hay si ko yimɓe 20, yimɓe 20 pet, inni jooni menen si Alla jaɓi, men geray won wallitagol o duɗe. Duɗe ka men no yimɓe heɓira duɗe no ɓe janngira. Ɓay si en ndaari no woodi fayɓe wonɓe ɓe duuɓi 10, duuɓi 20, tawa a lanndike ɓe ka Qur'aana hara fus ɓe annda. Woɓɓe ay Lakhdari tawa haa hannde janngaali ɗun ɗon. Haa hannde. Majjere, majjere no woodi ka men moƴƴa. Innen jooni wallitoɗen fii ganndal ngal. Waɗen association enen kadi. Jooni ko en 20, 20 pet si ɗen faala. Mo bee men si gollii lewru, adden 50 euros. Anniyoɗaa non nen, wonaa hay nokku naɓata. Wota naɓu ɗun Pita, wota naɓu ɗun ka Sosoɓe maa Maninka maa ɗuma, ɓay ko a mo Dalaba giro investissa an kadi ka maa ɗon ɗen. Jooni e nder hitaande a heɓay 600 euros. On yimɓe 20 ɗon ɗen, hiɗon mari 12 000 euros par an. 12 000 euros, 12,000 euros, maa 12,000 dollars. On yimɓe 20 pet mo bee itti 50 euros lewru. Hitaande ko 600 euros, multiplié 600 euros laabi 20. Ko 12 000 euros non. Onon ara wallitoron on non kadi, geron gerteɗe ɗen fof, ɓay ko onon kadi ko ɗon iwɗon, wallitoron fii ganndal ngal no yaara ka mooɗon. Anndi, wallito fii lekkol primaire ji, maa honno fii duɗe, maa fii collège, gera no heɓira jooni wano université. Jooni enen Dalaba ɗon nen fof hara ko Kankalabe tun heɓi yimɓe 20. Ɓen addi 12 000 euros, multiplié 12 000 euros laabi 10. Ɗun sous-préfecture ji woni ɗon nen fof mo bee addi ɗun ɗon ne hara ko 20, 20 mooɓodi. Golli a golla adda 50 euros. E nder hitaande, hitaande eɗen heɓay ko yahata multiplié 12 000 euros laabi 10. 120 000 euros. Hitaande kala hitaande, miijitee ɗum ɗon ɗen araama investissama e nder Dalaba, hitaande kala hitaande, 120 000 euros. Ɗum ko mbuuɗi seeɗa non, e nder duuɓi 10, 1 200 000 euros. Ko ɗum ɗon investisuren ka men. Yaahi, hiɗen duwa wattangol hakkil. Hara ko association gooto pet onon ƴetton, onon ngurndan mon ɗan ko fii wallitagol no développement ganndal ngal waɗira ka mooɗon. Onon ko ɗum ɗon on ƴetti, onon kadi on association ɗon. Woɓɓe kadi no waawi formugol association. Enen kadi association ɗimmo on ko fii cellal. Wallitoɗen cellal ngal ka men, enen kadi no yimɓe ɓen heɓira cellal. Waɗen jooni centre de santé ji. Wallahi no yurmi. Ko ka men yiyata sonnaajo pullo Fuuta. On no sowo, han o jibina, hara haa hannde o tippaali laptaani. Wallahi, menen ɗo goɗɗo miijataako ɗum ɗo. Debbo wona sowo ɗo han o jibina, tawa haa hannde a tippaali laptaani. Ɗum, sa wolni ɗum menen wonɓe ga ɓen ne afeeti, na goonga non. Enen no waɗde ka meɗen, tawa han woɓɓe ko ɓuri yurmide ñande jibinta, boobo on maayata ko fii ko manque vitamine A. Ko timma riyal gooto, on no hay 1 euro ɗum ɗon timma, taa ko ɗum warta yimɓe. Yi'en yimɓe no nawna ɗon hara cancer endu. Endu tawa debbo on ko woni han o maaya, pullo Fuuta. Tawa enen ɗe wallen ɗin problème ji fof, en mara association hay e gooto mi anndaa fii mum. Hay jam'iya khayriya hay e gooto ɓen to charitable foundation mi anndaa ko fulɓe mari hay fus. Ɓe waawi waɗugol enen kadi suga ɗum ɗon. Fomɓe kadi hara on non golle mon ɗen ko kala wallitotooɗo fii cellal. Gera waɗa ɗum. Ɗum no kadi no waawi investisugol. Jooni e misal, menen si goɗɗo nawni ka village amen ɗon Jawle ko, ƴettay mo ɗon ɗe naɓa Conakry. Paasi ton aller retour ko 200 000 o yoɓata. Aller retour 200 000 o yoɓata. Jooni woɓɓe ta mara e carte d'identité. Ko ɓe ittina ɓe ka laawol ko ɓuri 100 000 francs, 300 000 hara fuɗɗaaki ñaamdagol. Jooni si tawii laptaani waɗaama hara ko ka amen ɗon ɗin. Hay si ka sous-préfecture ɗon en on laptaani ɗon waɗaama. Onon jooni yimɓe 10, 20 o mooɓondiri, mo bee addi 50 euros lewru, kankala ɓe ɗon, on heɓi 12 000 euros, hari o investi. Si e nder duuɓi 3, ko 36 000 euros. Ñande on laptaani fuɗɗi gollugol o, hay si ko yimɓe 10 ari, yimɓe 10 ari ñawndi, mo bee addi 10 euros, yimɓe 10, on heɓay 100 euros ñallal. E nder lewru ndun, hiɗo mari jelu, 100 euros multiplié laabi 30, hiɗo mari 3000 euros, lewru kala lewru. E nder hitaande, multiplié 3000 euros laabi 12, 36 000 euros hettoton, hara on hetti mbuuɗi mon ɗin. On ari on investisi ka mon, on hetti mbuuɗi mon ɗin, on wallitike. Moƴƴina laptaani haa moƴƴa. Waɗa ɗon ɗen pharmacie. Waɗa ɗon ɗen honno eɗo mari onon kadi ambulance mo on. Kala nawnuɗo e nder on ma ɗon ɗen fof ɗo waawi argol, onon kadi hara ko onon woni wallitaade ɗum, investisi ka mon. Gora kadi waɗa association ji fii no woodi yimɓe ka men enen fulɓe tawa mara ndiyan yarteɗan. Wallahi en mara ndiyan yarteɗan. Fuuta tawa ndiyan alaa. Hikka ɗo min mi seenno ka village amen ton. Takko amen ɗon ɗen nokkeli buy ka mi seenno ton ɗen tawi honɗum. Ndiyan alaa. Nder 60 ans, ɓen fof ko yaltuɓe en ɗaɓɓude jawdi, ɓe mara ndiyan yarteɗan. Min na en addu pompi. Kono yaahi onon kadi so on créé association on 20 pet, on golli on mo bee addi 50 euros ma 50 dollars lewru. Hitaande wootere on ɗon on 20 on heɓi jelu. On heɓi 12 000 dollars, ma 12 000 euros. Ko bee itti 600 euros ara investition ka mon, ka préfecture mon, ka iwɗon ɗon. Wallitoɗon yimɓe no ɓe heɓira ndiyan. Association Addiction d'eau. Wallitoɗon enen kadi yimɓe ɓen no ɓe heɓira ndiyan. Ndaaren heeferɓe ɓen no iwde ka maɓɓe. Ara ka men fii jasangol yimɓe forage. A sikkataa enen hara enen kan ko en julɓe ma enen kan ko en fulɓe. Créé association, geru an kadi acca goɗɗum ɗo ya mahide. Ara ka ma an kadi gera ko golluɗa. E nder hitaande jooni, on heɓi 12 000 euros. On waawi waɗugol, créé on no jasugol forage ji tati. Ɗum ko koɗooli tati fof aron walliɓe ɓe heɓi ndiyan. E nder duuɓi 10, ko yahata forage 30. On waawi heɓugol noon kadi village 30, o waawi okkorgol ɓen ɗon fof ndiyan. Tawa ko honɗum? Wonaa gooto jonni on ɗum. Min no e nder hitaande pet, hara ko préfecture kala mooɓondiri yimɓe 20, ɓe waawi heɓugol 12 000 dollars. Multiplier ɗum ɗon laabi 10, yahata 120 000 dollars. Tawa ko hombo jonni on ɗum? Wonaa Union Européenne jonni on ɗum, wonaa FMI jonni on ɗum, wonaa Alpha Condé jonni on ɗum, wonaa ABCD, ma nda IF, zo, pocco, pacare. Tawa wonaa hay ɗum, onon yimɓe ɓen hara ko association tun waɗa yimɓe 20, ɓen no waawi argol ɓe investissa. Miijitee jooni, ndaaren kadi ka men Fuuta. No niire, si niɓɓiti goɗɗo suustaa yaltugol yaahi. Niɓɓiti haa maayi. Yaahi onon kadi créer association. Innon jooni ko fii honɗum? Ko fii wallitagol ko éclairage public faalɗon onon kadi waɗugol. Ngurndan mon ɗan onon kadi ko ɗum ɗon ɗen ƴettuɗon. Fii wallitagol no yimɓe ɓen heɓira ndaygu. Kala lekkol tawɗo no ton ɗen mara ndaygu, jooni menen kadi lewru kala men ittay 50 euros, min kadi mi annike ɗum ɗon, fii yo mi golla ka an, Fuuta ka ma, ta naɓir hay nokku ka ma. Onon kadi on 20 on heɓay 12 000 euros. Wallitoɗon fii lampadaire ji, yaahi no woodi juulirdaaji, tawa ndaygu fus alaa ton. Lekkol ji, ndaygu fus alaa ton en. Jooni a yahay village fof, tawa niɓɓiti haa maayi. Yaahi fuɗɗoɗon village kala village, hitaande kala on heɓi 12 000 euros. Argol jooni wallito yimɓe ɓe lampadaire, lampe e nder duuɓi 10 ko jelu. Haray niwre hay fus alaa ka min. Ɗum ɗo fof ko mon yewtirde ɗum ɗo, ko fii jamaa on haray yo wattan hakkil anndita, hiɗen mari problème ji buy, buy, buy ko tawata hiɗen wallini. Ko ɗum ɗon duwanoɗon fottugol ka Facebook ɗo, yewta fii mum. Haray na argol ɗo ɗen yennindira. Ndaaren jooni ko jelu wonɗen investisude ka min. Wallahi, hara fulɓe ɓen. Jawle ko ƴettuɗen kon, adduɗen jooni wano ka Soso ɓe wondiri gaaɗen e nder Conakry on. Wallahi, hara ko 5% fulɓe ɓen ƴetti, 5%. 5% pet, ma 10% ko ɓe mari kon. Ɓe ari en investisi ka men, ka iwɗen ɗon ɗen ka men. Wallahi, e nder duuɓi 2, duuɓi 2 pet, goy naayinugol numa, duuɓi 2 pet, haray Fuuta ko men, ko ɗo wonta al asima al iqtisadi, fayda honɗum capital économique on. Kono haray wattanen hakkil. Wonaa argol ɗo ɗen woola vidéo ji, goɗɗo woola vidéo gooto, yimɓe ko yahata 100, yewta fii on ko tawata hay fus nafa alaa. Nafa hay fus alaa. Ndaaren kadi ko honno wonɗen funsirde jawdi. Hara ko honɗum hay fus tawa investisugol ka men en alaa e waɗde. A yi'ay ɗo ɗe woɓɓe ɓeyna jooni hannde ko nid de bazin. Fof ko yo yehu. Hii, fof ko yehu. Yimɓe ƴetta ɗon wono jooni goɗɗo sooda 150 euros bazin. Oya kadi kanko e ɓeyngu makko mo bee sooda 150, jeeɗu 300 euros. Ɓe immo ɓe na jooni ɓe yoodi assistiyagol on événement ɗon ne. Ɓe yaha ɓay wonaa fii sabilillahi, naatugol on ti yoɓa wona 50 euros. Almuhim soodugol on essence ma soodugol ticket ko ɓe yaara. Kamɓe on ɗon ɗon tun fii assistugol on événement ɗon ɓe yoɓay 400 euros, conci ko ɓe soodi kon e passe e ko nandi e ɗum. Jooni yimɓe, onon couple gooto pet heɓi 400 euros fii assistugol événement gooto. Jooni yaha non tawa couple ji 100 no ton, 100 no ari assistugol on jemma gooto, feccere jemma. Multiplie non jooni mo bee maɓɓe conci ko watti kon tun, e ko dépense kon ɗun 400 euros. Ko jelu non jemma gooto, 40 000 euros. Fulɓe Fuuta, ko ɗun wonɗen funsude. 40 000 euros. Tawa ɗin ɗon nen ko ni haba'an mansura, nafa fus haray alaa. Jooni sa inni on yo ƴettu non hay si ko 100 euros, ɓen arɓe ɗon ɓen fof, mo bee ƴetti 100 euros pet gera investissa ka mum hara ka yiɗon ɗen, en watta. Hara en wattanen hakkil. Wattanen hakkil. No woodi ko problème ji ko tawata hiɗen maapini en. Geren hara ko ɗin ɗon ɗen problème ji yewten fii mun ɗo, waten ar ɗo ɗen hersindira ɗo ɗen. Wola piiji ko tawata nafa alaa. Ɗin ɗon fof hino waali. Haray min ko mi inta goɗɗo. A wuuri e o aduna ɗo, a maayay. Wattu ka hakkille maa, mo bee men yo waɗu ka hakkille mun. Ko honɗun min kadi tawata si mi maayii ɗoo ɗen, lan mari ko mi acci ɓaawo an ɗoo? Mi waawaali wallugol aduna on fow. Mi waawaali wallugol Lagine e no continent Afrique on fow. Mi waawaali wallugol Lagine fow. Mi waawaali wallugol Fuuta fow. Kono ko honɗun min kadi tawata mi waawi wallugol imma préfecture an on, ma sous-préfecture an on, ma village on i on? No woodi village i mara école primaire. Primaire tawa alaa, Fuuta no woodi fen ɗoo ɗen, village tawa alaa. Ɗun ɗon fof ɗen ɗe ko enen ɓuri marde jawdi. Ko honɗun haray golluɗen? Wattanen hakkil. Wattanen hakkil moƴƴa, ndaaren ko nafata en kon. Allah daali ka Alqur'aana, "Inna nahnu nuhyil mawta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin." Inna menen, nahnu ko menen tigiri, nuhyil mawta, ko menen wurnitata mayɓe ɓen. Goɗɗo si maayi ko Allah wurnitata mo. Wa naktubu, Allah daali meɗen windude, ma qaddamu, kala huunde ko ɓe golli ka aduna gaaɗen ɓe ardinani hoore maɓɓe ko moƴƴi, wa atharahum, e ko ɓe acci ɓaawo maɓɓe gaaɗen kon ko moƴƴi. Jooni an miijiti jooni a ari a wuuri seeɗa a maayay. Ko honɗun on accuɗaa ɓaawo maa gaaɗen? Ɓay no ngurndan a banii Aadama, ko honɗun woni ngurndan? No wayi wa goɗɗo si fonctionnaire, joɗa gollude ñande retraite ɗaa woo, ko ɓe ƴettanayno maa kon ɓe jonnete retraite. Jooni an kadi a maayii jooni hay fus a waawataa hoorugol, a waawataa zakkugol, a waawataa, hay fus a waawataa waɗugol ka maayiɗaa ɗon de. Ko honɗun accuɗaa ɓaawo maa gaaɗen hara yimɓe maa ɓen bete hino nafitorde? Mo bee yo pose on question non, ko duuɓi jelu mo mari? Si mi maayii ɗoo ɗen jooni, ko honɗun mi acci tawata yimɓe ɓen nafitorde? Mi waawaali nafugol jamaa on, geren bete nafen ka wa fulɓe ɓen, hay si en nafaali ɓe fow, mo bee yo geru nafa nokkuure haray ka iwɗen non. Haray fii Alla mi torike jamaa on, acce yennindirgol. Naa pinal non. Geren bete hara si en arii ɗoo, ko huunde ko tawata nafata en, ko ɗun ɗon haray yewteten fii mun. Hara inchallahu, nde yewta ɗoo mi waɗiraali ɗun waɗa fii mettinangol goɗɗo maa imannagol. Kono ko ko fewndii kon, a anndi, so tawi an ka yii siɓɓe maa ɓen no yoolaade, Tawa haray ber an kadi ko tamƴuɗaa ko waaway nafugol ko ɗun ɗon nen. Geren enen kadi waɗen goɗɗun hara ko en investisu ka men, iwen e nokkuure nde wonɗen fewndo ɗen non. Haray wallahu ta'ala a'lam. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.